Lungvar mankung nei hnakin le minung mankung nei dingin zuam uhsi, Lai senpi zaten. Lai nu Lai pa na fimthiamnak a san lawngah na phun nam a ṭhangso ding sang si na e. Aw, si. Raltlan pawl hrangah siseh te, ram sung i ummi pawl a hleice in dothlengnak ah mipi thawn ṭangtlang in, Sakama i tlawng hnuai kai lo i mipi thlazar hnuai tlawng kaitu pawl hrangah hin, tuihlan ahcun, kan rak harsa zet, iangah ti si len, nan certificate kha rampi theihpimi certificate a si lo ti vekin si na maw, recognize mi certificate a si lo ti vekin si na maw kha a phunphun in in rak khamsak ringring tikah, himi tlawng luhnak ding phunsang, hleice in phunsang tlawng luhnak ding ah hin hi kan rak harsa zet i, asinain tu ahcun hi, hruaitu pawl i hmalaknak in le Pathian lamhruainak in kan unau Mizo pawl i umnak Mizoram ah hin tu ahcun bachelor tlawng luh theinak ding chance kan nei i, culawng si loin master khal siseh, PhD tiang tuah theinak ding lamzin kan nei. Himi ah malte phun thum in ka run rel ding i, a pakhatnak ahcun himi phunsang tlawng kan luh theinak ding hrangah cun a hmaisa biknak ah, tuihlan ni kan rak forhfial awk le kan rak kai ringring ṭheumi, kan Kawlram sung i certificate kha in pomsak lo tikah India i in pomsak theimi, a hleice in Mizoram in pomsak theimi, lamzin kha zawh a thei. Cumi cu iang si ti si len Mizoram ah hin hin tu hi, kan Myanmar mi pawl, kan Chin mi pawl, raltlan pawl hrangah phun 9 ihsin tlawng luh thok theih si hi. Phun 9 ihsin tlawng an lut thok ding i phun 10, 11, 12 an kai ding. Cumi an ṭheh si len phun 10 le phun 12 certificate thaw khan kha India ram sung i ummi iangmi tlawng khalah siseh, bachelor an pehzom thei ding timi kha pakhatnak sisehla. Cun a pahnihnak ahcun tui kum ihsin lamzin thar kan on awk sakmi, lamzin thar in on sakmi a si i, Mizoram i ṭakatu pawl ah, phunsang tlawng pawl ah khan kha, Kawlram lam ihsin himi, NUG hnuai ihsin khal siseh, cule kanmah mipi ukhruainak hnuai i fimzirnak hnuai ihsin khal siseh, Thimnak ah tu Falam si len cu kanmah CNO education hnuai i tlawng ṭheh pawl i, tlawng ṭheh pawl hrang khalah sanit hawng i phun 10 ṭheh pawl khal siseh, sanit tit i phun 10 le phun 12 ṭheh pawl khal siseh, cun ram ṭhat lai ah, phun 10 rak ong zo nain ṭakatu kai ngah lo si maw, ṭakatu tlawng ṭheh man lo pawl hrangah khal siseh, bachelor kha hi tawk ah first semester ihsin kum khatnak ihsin luh theinak ding chance kha kan nei timi te kha, hmaisa bik ah tu i, phunsang tlawng kai theinak ding lamzin a um maw timi thusuhnak ah ka run rel hmaisa bik mi si aw sehla. Fimthiamnak sang sin dingah zuam sin uhsi. Si, bachelor bik ahcun tu hrih tiang ahcun, Mizoram kanmai kut i ban cin ka ti kei cu ti. Iangah ti san kanmai kut i ban cin ka vun tinak san cu kannih raltlan i harsa tein ra um hrangah siseh, cule ram sung ihsin hi lam i tlawng ra kai ding hrangah khal sisehla, himi Delhi lam le Vairam lam i tlawng va kai ding khi a hmun va thlennak ding khi harsa zetmi pakhat a si. Curuangah kannih hrang i kan tlin thei tawk dingmi pakhat cu Mizoram i kai hi kan olsam bik dingmi kha si ruangah Mizoram thu in ka run rel ding. Mizoram ahcun tu hrih tiang ahcun bachelor kan luh theinak ding hi ICFAI University pakhat lawng hi a um hrih lai. I, asinain, Master le PhD ti vek ahcun kan document neih dan in zirin, tlawng dangdang khalah ṭhimnak ah, MZU, Mizoram University ah khal siseh, Pachunga lam ah khal siseh, hmun dangdang ah khal kha, tlawng luh theinak ding chance kha kan nei ko. I, asinain himi a hleice in bachelor hrangah cun, tu hrih tiang ahcun, ICFAI University lawng i kai theih kha si. ICFAI University hi a thuhla tawite in run rel sehla, ani hi, kimi financial, lam khi an focus bikmi a si tikah Bachala hrangah hi cun hril ding tampi a um lo. Major panga lawng a um i, cumi pawl cu Bachelor of Business Administration, BBA kan timi maw, sipuazi man kan timi pawl kha um ding. Cule Bachelor of Business Administration in Hospitality and Tourism himi BBA HNT timi kha si. Khayi tua lo ngan ti vek pawl ti, cule kemi yang ka ti ding, olzawng cun khayi tua lo ngan si kei cu ti, cumi khal kha um ding. Cule Bachelor of Computer Application timi BCA timi kha um ding i, himi BCA hi cu computer program lam le computer application lam pawl, cule AI feature lam pawl, tui san cu an rel ṭheu bangin IT san lawng men kan si lo, AI san kan si zo an ti. Cumi si tikah AI thuhla lam pawl tla siseh, computer ICM program ngan ti vek pawl kha zir thei a si. Cun a dang le kha cu Bachelor of Commerce si, BCom kan timi kha, himi sumdawnnak lam te, cumi hrang kha si. Cun Bachelor of Social Work an ti, BSW a si. Himi cu social work lampang kha si, tui zatlang, hnaṭuan tlang dan zatlang kaihhruai awk dan lam pawl kha a si tlangpi bik ding. I, cumi pawl kha bachelor kan kai thei dingmi pawl kha a va si i, a master ahcun kan bachelor degree zirin le kan thiamnak i zirin le tlawng i seat kan ngah le ngah lo i zirin kha master ahcun major kha a zaten tu political science ti vek khal si, hiang hiang khal hril thei ṭheh dinhmun a si. Pakhatte a ummi cu tui kan Kawl ṭong kan sang si len a tam u cawng kan timi ti, si cawng, nurse ti vek, cule law ti vek, engineer ti vek hi cu kan luh a harsa deuh hrih lai, tu hrih tiang ahcun. Asinain himi art le science lam ahcun bachelor ahcun mitui ka run salmi panga pawl kha lawlaw se kan luh theimi si ding i, master ahcun arts le science nana ahcun ziangtin kim ah kan lut thei timi kha kan subject neihmi pawl thu le Phunsang tlawng i kan zir peh bet theimi thu kha si aw sehla. Himi ram buai hlan i awngmi pawl hrang kha run rel hmaisat ka duh i, cumi le master pawl hrang kha run rel hmaisa sawn sehla. Ram buai hlan ah phun 10 rak awng zo ve, ṭakatu first year si maw, second year si maw, rak kai laklawh zo, buai ngah laklawh hrih lo pawl hrang khalah khan kha a luh theih. Asinain khami ṭakatu rak kai laklawh pawl hrangah cun ṭhimnak ah third year an thleng si len, third year i pehsal kha cu theih lo ding i, first year ihsin an thawk ṭul ding i. Cun himi ah khan kan education system bang aw lomi te kha ka run mention hmaisa ding i, Kawlram ah cun semester pakhat, semester pahnih tiin kha December ihsin kan kai thawk i, March ah kan pit i, cule khimi le kha June maw si kha kan kai thawk kha tan, June ihsin kan kai thawk i October ah kan, September ah kan ṭheh le i, cumi kha kum khat, semester hnih kha kum khat in Kawlram ah cun kan fehpi i, asinain hitawk ka cun an education system ah cun cuti si loin, semester khat, semester hnih tiin kan feh top si cu, kan i Kawlram ah cun khami semester pahnih kan ṭheh lawngah khan kha kum khat kan ṭheh i, first year kan ti, second year, third year, fourth year kan ti, semester pariat kan kai lawngah buaih kan ngah. Asinain hitawk ah cun semester zawng i siar len cu semester paruk kai in buaih ngah dingmi kha si. A kum zawng in cu kum 3 a si. Asinain semester khat ah khan anih kha thla 6 si, thla 6, thla 6 in kha semester ruk kai in kum 3 sung kai dingmi kha si timi te kha kan education system bang aw lomi te kha ka run rel hmaisa ding i, cule mitui ka run relmi kha ka run pehsal ding i, Kawlram i rak kai laklawh zo pawl hrang kha khal a si len. Ṭhimnak ah 2016 i phun 10 rak awng pawl, 2017 rak awng pawl khal an si len. An phun 10 awnnak awng lem hmat le a hmat sayin, cumi kha original khimi Kawl i nganmi kha maw, original miktu siseh, cule Mirang i nawṭhi an piansalmi miktu pawl thawn an run submit thei i, cun awmsin tlun zuk, passport zuk thaw, pawl thaw khan run submit thei a si len kha, bachelor hrangah first semester ihsin kai peh, kai sal theih dingmi kha si. Cumi cu ram buai hlan i rak ong pawl hrang kha si sehla. Cule ram buai hnu i ta sanethawng i ong pawl khal a si len phun 10 ong lemhmat, phun 10 a hmatsayin, ong lemhmat le hmatsayin kha lo theih lo i ṭulmi si. Cumi kha NUG hnen i ngahmi khal siseh, tu CNO kha Falam Audience i thurel kan si tikah Falam Audience in ka run rel ding i, CNO i Education Department i a pekmi phun 10 ong lemhmat le phun 10 hmatsayin khal in siseh ti, cumi khal in luh theihmi kha si. Asinain pakhat ummi cu Mirang thawn ṭuai aw in a um lo a si len cu Mirang in nawṭhi kan pian sal leh cu a ṭul ding. Cun sanit titah phun 10 le phun 12 certificate le hmatsayin kha ṭul ding i phun 10 ong lemhmat, phun 10 hmatsayin, phun 12 ong lemhmat, phun 12 hmatsayin ti pawl in kha document ṭulmi pawl cu a bang aw ṭheh. Cun himi hlei ah pakhat kan neih a si len, ṭul tengteng cu a si lo nain kan neih a si len, kan submit tel cihmi, kan ap cih, kan pek cih tel ṭulmi cu birth certificate kha maw, muisayin kha kan pek cih thei len cu a ṭha sinsin. Ziang ruangah ti si len mi khua mi ram i tlawngkai, tlawngva kai ding kan si tikah sayo saran kha cang thei tawk i famkim bik i kan neih a si len kha a ṭha sinsin timi te kha ka certificate thu lamah ka run relmi sisehla. Nawṭhi thu khalah khan kha khimi tuine talam i buai lemhmat pawl ah tla cun a tlunah Kawl in an ngan i a hnuai ah Mirang in an ngan i kha vek um a si len tla cun nawṭhi pian lo in hman kha an pom thotho. Asinain ṭhenkhat certificate ah cun Mirang i nganmi um lo i Kawl lawng i nganmi kha a si tikah tlangpi thu in sanit hawng le rambuai hlan i phun 10 ong pawl hrangah cun an hmatsayin le an phun 10 ong lemhmat khi Kawl lawng i nganmi si, Mirang tel lo tikah khami ah cun nawṭhi ṭul tengteng i cumi nawṭhi hrang khalah hi tawk India education system i pom theimi nawṭhi piannak kha a um cia i Rengkun lam, Manli lam le hmun dang i va ti buai ṭul lo in hi tawkah semrem tein tuah theihmi dinhmun kha si ti kha certificate thu lam sisehla. Cule entrance vuankhon lamah cun tlawng kan va ap a si len kha vuankhon kha cu kan phi ding ṭul. Ziang ruangah ti si len kannih Kawlram ah cun kan phun 10 i a hmat pawng zo in 350 si len cumi media, 400 si len cumi media ti vek khan kan rak lut i hi lamah cun cuti vek a si lo. Kanmai kai duhmi kha kan rak study cia cu a ṭul. Ṭhimnak ah BCA, Bachelor of Computer Application kai duhtu in tlawng a run ap ding a si len, a tlawng ap hlan ah khan kha BCA ka la ding ti kha a ciang cia, a theih fiang awk cia kha ṭul i BCA ka la duh ti kha thuthluknak a tuah hmaisat kha ṭul. Cumi sin kha tlawng a ra ap hlan ah BCA hi ziangmi ha si, computer application timi ziangmi ha si, computer ah hi ziang ziang pawl ha tel ziangmi ha si timi kha amah ten a rak study cia ding i khitin sang tuk study ṭul lo. Basically, khimi a chikhan thu tete pawl kha computer hi ziangmi ha si, application hi ziangmi ha si ti vek tete kha a rak study cia a si len cu khami ah khan tlawng kan va ap ding tikah kar khat duh in kha cutik ni ah BCA media la tu ding tlawngta cu zat kan rak ap ding tiin kha kan sim cia ṭul i cumi ah khan kha anmah khal in BCA media lam pawl in, department lam pawl in kha mi khuan kha an rak tuah cia ding. Hmat 50 man mi khuan kha si ding i cumi kha an va phi ding i ca in ngan in te, ca ngan in an va phi ding i cumi ca ngan an on a si len oral interview himi ka i interview phimi kha an va phi sal ding. Hmaisa bik i ca in phimi cu an subject ah ziang tlukin, an media lakmi ah ziang tlukin an sikuansa, ziang tlukin study an rak tuah cia timi kha theih an duh ruangah le ziang vek quality ha a nei, ziang vek sinak ha a nei, ziang vek theihkauhnak ha a nei timi theih an duh ruang i in phitermi kha si. Pahnihnak i oral interview kha cu kannih Kawlram mi hi Mirang ca lamah hin a ca siar le a ca ngan ahcun mi kan tluk ko. Asinain a ṭong le mi ṭongmi ngai, speaking le listening ah hin hi mi kan tluk lo zet i, curuangah tlawng kan va kai tikah siasiamah pawl in cazirhmi kha za kan thei thiam lo ding an phan ruang i oral interview an tuahmi kha si. Zianghman ṭih ding tla um lo, thu an suhmi khi minute 5 kiangkap hrawng lawng a rei i, khitin heavy tuk le harsa tuk i thusuhmi um lo. Himi media ziang ruangah na la, ziangmi si na zik uansa tlawngte na kai hlen sok thei ke maw ti vek hrawnghrang lawng kha an suh awk tlangpi bikmi cu si tikah zianghman ṭih ding um lo. Olsam te i luh theihnak ding chance kaupi kan nei timi kha tlawng luhnak ding lam thu pawl te, document, sayot saran thu pawl le khami interview thu pawl ah ka run rel thei tawk sisela. Si khami kha a ṭul ciamco lo. Ziang ruangah ti len, tu hmapung ṭin le ingṭhong so sayin tla kha cu, ziangah ti len raltlan kan si ruangah kan kha, a thu in, a thu um dan cun nei lo dinhmun kha kan si. Birth certificate kha tengteng i an dilmi cu si lo, sinain neih a si len cu submit cih a ṭha timi kha si. Aw, si, tui Mizoram i kai theinak ding kan neihnak tlawng pawl hi cu India ram sungah hin ramkulh tinkim ah khin khi tlawng khuai nei thei cin khi an si ṭheh. Himi ah khan malte ka run rel sau deuh ding i hmaisa cun ziangtin si an rak ti, ti si len, tlawng cu nan rak kai thei, kan lo zirh thei. Asinain certificate kan lo pe thei lo. A san cu nan ra luhnak ding hrangah khan kha, mitui a thoknak i ka run rel zo bangin, recognize mi certificate nan neih lo tikah himi bachelor hrangah khan certificate cu kan lo suahsak thei lo in rak ti dah mi kha si. Asinain tu cu cuti si loin kan education system kha an run thei thiam vivo thlang i, cule Pathian lamhruainak in kha an thinlung ra thleng danglam aw tikah himi hi official in kha ol zong i ti si len tawk i a local mi inntek pawl ka ti kei cu ti Mizo mi sinak nei pawl i ngah mi certificate thawn bang aw mi kha kan ngah ve ding mi kha si. Cumi si tikah himi tlawng ah bachelor kan ngah ding i hmun dang le ram dang ah master kan va peh duh a si lo len PhD kan va peh duh ti vek a si khale himi certificate hi hmaihngal zet le tlang tak i kan hman thei ding mi pakhat a si. Cule hnaṭuannak lam zong ah cun hitawk India ram sungah hi si cun India rammi sinak nei lo kan si tikah, a certificate zong si loin a rammi sinak zawn ah kan hnaṭuannak i kan pu le pawl, kan boss le pawl in ziangmi tamhmatchiat an nei ding timi parah a ṭhum aw ding i, asinain a certificate zong ah cun ziangvek hnaṭuannak khale ṭuan theihmi kha a si. Anmah rori hitawk lam kawhdan cun Vice Chancellor an ti, kan i Kawlram kawhdan cun Rector kan ti, Pachuk khalin in amah khanmi cu himi certificate in khuitawk hmun khalah hnaṭuan siauh theih dinhmun a si. Himi certificate hi world level i recognize mi a si ti tiangin kha in ti ngammi kha si tikah himi hnaṭuannak ding lam le a certificate thu lam ah cun kha, ziang ka ti ding, sikchia um zetmi, rinsan um zetmi pakhat a si. Cun ram ṭhat sal i Kawlram kan va tlung sal si khalah ramdang kan i Kawlram mi sinsin cu ramdang buai le hmat khi ṭhin ci pawl kan si. Cumi si tikah cu betbet hlei ah khan India education hi Asia lawng hman si loin leitlun pumpi ah education ṭha le education i hminthangmi ram an si tikah hivek education system hnuai i kan luh theimi le hivek education system hnuai ihsin certificate kan ngah theimi hi cu hmaihngal zet i kan hman thei dingmi pakhat a si. Aw si, tlawng man ah hin hmaisa bik ah feh sehla te, tlawng kan kai tikah ziangtin kan cem ning ti pawl kha, mitu hmaisa i ka rak rel bangin hitawk lam kha kan theihthiam ringring dingmi cu kum khat kum hnih tiin Kawlram i first year, second year ti kan siar in ka siar loin, semester 1, semester 2 tiin kha siarmi si tikah, tui ka run relmi pawl hi a kum si loin semester khat hrang timi kha in rak theithiam sak hmaisat dingin ka run rel duh i, a thla zawngin kan ṭuat si len cu thla 6 hrang ti zawngin kha in rak theithiam sak dingin hmaisa bik ah ka run ngen duh. I cumi ah khan ka first semester a hmaisa bik kan kainak ah a ṭulmi cu admission fee timi kha a um. Cumi cu master hrang khal siseh, cule bachelor hrang khal siseh, 5000 a si, admission fee ah 5000. Cule caution deposit timi kha a um i, cumi khal 5000 thotho a si. Sinan himi caution deposit hi cu tlawng kan ṭheh a si len, buaih kan ngah a si len kha kan suah sal thei ding. Himi cu amah khan pek awknak i deposit thunmi kha si tikah kan lak sal thei dingmi kha a si. Cun pakhat um lehmi cu operation fee timi kha um i, cumi operation fee cu 3500 a si. Ziang ziang si tel ti si len tui bus fare ti pawl, bus to man ti pawl maw? Cun tlawng inn i activity an neihmi ṭhimnak ah sport ti vek an rak tuah ding. Cu vek tete caan ah strict shoe ti vek an tuah ding. Cu vek tete caan i paisa khon dingmi ai kha si. Himi operation fee timi cu. Cumi si tikah zate kom si len 13500 kha tattat i pek ṭulmi dinhmun kha si. I cumi ah khan kha hmaisa i ka run timi 5000 veve kha admission fee le caution deposit kha cu voikhat pekin kha tlawng ṭheh tiang daihmi a si. Cun operation fee timi kha cu semester tinten, kum 3 sung tlawng kan kai ah voi ruk thun ṭul tinak a si cu. Cumi kha pek ṭul ding. Cumi kha tattat i pek betmi si ding i, cule khimi semester fee timi kha a hran in a um sal i, cumi cu a me cia i zir in khi a bang aw lo, a man khi ṭhimnak ah tui BBA ti vek a si len cu a man khung deuh, a man kha 20000 kiangkap a va naih deuh i, cumi lo i thil dang a si len cu tu ṭhimnak ah BCA ti vek, BSW ti vek, social work ti vek si len cu a man kha a va ol lala. A man kha an bang aw lo hniai hniai i cuzat cuzat tin vun rel kha cu a buaithlak deuh ruangah ṭhimnak ah ka run ti men ding i 15000 si bang ta sehla ti. Semester fee kha 15000 si bang ta sehla, thla 6 sungah hrangah khan kha 15000 kan thun ding. Cu ṭheh in kha mitui hmaisa i ka run relmi 13500 thaw khan kha a zaten 30000 kiangkap hrawng kha first semester i kan thun dingmi kha si. Cule second semester a thlen ihsin third semester tiang, sorry, sixth semester tiang tlawng ṭheh tiang ka ti kei cu te. Khami ahcun kha mitui hmaisa i relmi 5000, 5000 kommi 10000 kha thun ṭul nawn lo ding i, admission fee le caution deposit kha thun ṭul nawn lo ding i, semester fee 15000 le operation fee 3500 a zaten 18500, cumi kha thla 6 sung hrang, thla 6 sung hrang tiin kha voi nga thun bet ṭul dingmi kha si. I cumi kha tlawng fee pawl kha si ding i, cule a sawng ah hin hi, hostel ah hin hi, anmah an tlawng in cu hostel kha cu an nei hrih lo, tu ni tiangah, tu hrih tiangah cun. Cumi si tikah kanmah ten a lengah khatawk tlawng kiangkap i mahte private in onmi a sawng ah khan kha um a theih ding i, cumi cu a khan le a khan, a ruh, a pindan le a umnak ziang ziang pawl i zir in kha a man kha an bang aw lo hniai hniai i, 6000 ihsin 8000 kiangkap kha an si tlangpi i, ol zong ti len cu 6000 sin 8000 karlak kha si mai i, khan khat ah cun cumi ah khan kha rawl man kha tel cih, zing thaithawh voikhat, zanriah voikhat tin kha rawl voihnih kha tel cih, 6000 man kan lak si khale rawl a tel thotho, 8000 man kan lak si khale rawl a tel thotho. Sinan 8000 man i kan um si len cu kan khan kha ṭha deuh ding i ti, cumi kha cu pakhat si ding i. Cun khuasung i umnak nei, a sawng i um duh lo, khuasung ah sungkhat unau nei, sungkhat unau hnen in ka kai ding timi si khale, mitui ka relmi operation fee sungah khan kha bus fare kha kan to ah si maw, kan to lo khalah si maw, a ziang ti vek si khale semester tinten kan thun ṭulmi kha si. Cumi si tikah khan kha auto in bus fare kha um cia thotho tikah khuasung ihsin a ra pawl si khale himi anmah an tlawng bus kha ICFAI University timi ṭazik thawn tlawng bus khan in kha Aizawl khuasung i anmah an tlawng i an bikhiahmi bus stand tinkim ah khan kha mah le veng naivainak in va pan i to theih ringring dingmi kha si. Cumi pawl cu tlawng fee le umnak ding pawl hrang i ka run sim thei tawk sisehla. Aw si, entrance kha kan mai lam i hril dingmi kha si. An mai lam in cu a bikhiah kha an nei lo ve. Cumi ah ṭhimnak ah BBA kai duhmi kan um a si len kha kar khat cu ṭin in kha an mai hnenah khan kan sim cia ding. I cutik ni ah BBA tlawngta pakhat tlawng kan ra ap ding remcang maw ti kha kan rak sim cia ding i, cumi in kha mi khuan kha anmah BBA department in kha khami tlawngta hrang i mi khuan kha an rak tuah cia ding i, cumi ni ah khan tlawng ap ni, admission tuah ni lala khan kha mi khuan kha an phi cih ding, cule oral interview khal an lut cih ding. Cumi kha tlawng apnak sisehla. Cun tlawng ap hi tu ihsin ap a theih rero zo ve. Kan i Laimi pawl cu zo cio khal harsate kan si ṭheh ruangah tlawng khi kan ap lohli i admission fee kan thun lohli a si len an tlawng i in offer mi ah khan semester khat hrang kan thun cih hngal a si len 10% discount kha a um ding. Cule semester hnih hrang kan thun a si len 20% discount ti vekin kha discount tete kha tlawng fee kan thun lohli si len kha a um ding. I cumi cu tlawng fee thun thu ah kha va sisehla te. Cule himi tlawng ap ah cun tu ihsin ap thok kha theih rero zo i, sinain ziang tiang ha ap theih ti si len July, tui kai rero laimi semester khi July thla cem zongah exam ṭheh ding an si tikah khan July thla cem tiang kha tlawng ap a theih. Cun tlawng fee khal July ni 31 tiang kha thun a theih. Cu ruangah khan tlawng ap kha cu tu ihsin ap thok in July thla tiang ap theih dinhmun kha si ding i, cun tlawng an kai, tlawng an luh sal kha cu August ihsin an lut sal ding i, August zarh khatnak hrawng ihsin an lut sal ding i, August ihsin December ni 15 kiangkap hrawngah khan kha sambuai an ṭheh ding i, cutin semester khat an ṭheh cih hngal ding kha si. Institute of Chin Affair, ICA, Facebook page ah si maw te, si lo len kanmah le kan hmel theihmi hnen ihsin si maw, zozo hnen ihsin khal siseh, tlawng apnak tu ihsin hliakhlai cia, sut hlam aw cia ihsin tu ihsin ap thok kha theih rero zomi kha si. Asinain pakhatte himi ah ka run forhfial awk duhmi cu tui in suhmi thawn cun a pehpar aw cia lo nain ka run bet duhmi cu kan i Kawlram mi hi Mirang ṭong lam i aa ne tuk tlasam zetmi kan si tikah khan, uankhuan kan va phi i kan tlin lo hnu va phi sal ti hnak aiin uankhuan kan va tuah hlanah fumfe te khan kha kan Mirang lam, a hleice in speaking le listening kha rak training thla khat si maw, thla hnih hrawng si maw kha rak training aw cian khami hnuah fumfe deuh in tuah sehla cu duh a um timi te kha ka run forhfial a duh. Cutin ka ti ruangah ṭih ding cu si cuang lo, sinain kan mai lam i kan mualpho tuk lonak ding i ka run forhfial awk menmen mi kha va si sehla. Tlawng ap thu ah hin hi minung thleng lo i hmin ap cia khi cu a ngah lo deuh. Ziang ruangah ti si len mitui ka run rel zo bangin tlawng kan ap hlanah khan himi tlawngta in ziangmi subject a la ding, ziangmi major a la ding timi kha kan hril cia ṭul i, cumi sin kha tlawng ap ni ah khan kha yi phi le hnuk phi kha phi cih ding kan si tikah a minung thleng cia lo i tuah kha cu thil ol ai a si lo deuh ding. Ziang ruangah ti si len, anmah tlawng i ṭuanvo neitu pawl hrang khalah siseh, kanmai hrangah khal siseh, khami tlawng i ni hnih ni thum va feh hnak aiin, ni khat sung ihsin, zing ihsin zanlam tiang ni khat caan va pe i ṭheh cih lawlaw kha hna khat sawnmi thil a si ruangah khan, anmah tlawng lam i in ngennak khalah khatin voi hnih voi thum va ton awk rero ṭul loin voi khat ton awk i ṭheh thei ding kha an duhmi a si ruangah himi ahcun minung um lo i tlawng ap cia kha cu a rem lo ding i, minung ra thlen si len cutik ni ah kan tlawng kan ra ap ding tiin thuhla kan sim than ding i, cumi ah vik tiin va feh i ni khat sung i ṭheh ko i tlawng ap ding kha si ko. Nau le tete pawl tlawng kai duh an um si len, kanmah ICA ihsin tlawm ngai in ti thei tawk in tlawng ap lam kha kan lo buaipi ding i, ICA hi himi tlawng thawn ICFAI University thaw hin hi, kum thum lai hnaṭuan tlang zomi kha kan si tikah cang thei tawk in semrem thei bik ding kan lo buaipi ding timi te kha hmaisa bik ah ka run rel duh i, cumi hrangah khal, ICA Facebook page ihsin khal siseh, cule tawkah tla kan rak tar ding i, keimai, phone number ta khal siseh te, ziangtik lai caan khalah in run pehtlaih thei ringring ding i, kan buaipi awk olsam dingah khimi, tengteng ding ti cu si lo, nan cang thei sehla duh ummi cu, media pakhat ihsin minung pathum li nga si maw te, a hlawm in kha nikhat ah va ap ti vekin kha feh sehla cu duh um zet. Cumi ruangah khan kha hitawk i a rak thlirtu kan nau le tete pawl phunsang tlawngkai duh um si len in rak pehtlaih uhla, kan manhlap ciamco lo a si len cu minung kan khawl aw ding i, cutin minung pathum si maw, pali si maw ti kha voikhat tuah khan tuah tlang si len cu anmah tlawng pawl hrang khalah khan voikhat buai ah, nikhat buai ah an ṭheh ṭheh ding i an duh sawnmi kha si, an duh sawnmi le anmai in rak request mi, in rak ngenmi khal a si ruangah khan kha cuvek lamin, hma kan lak thei si len cu duh um zet ding. Asinain, lo theih loin, kei cu caan ka nei mal deuh ti kha si khal le, ziangtik lai caan khalah kan nau le tlawng an kai theinak ding a si phot cun ICA in sangka kaupin kan ong aw timi te kha, ka run rel lang bet duh. Zingah kan va feh ding i form kan fill up hlanah khan kha, entrance an phi ta ding. UP an phi ta ding i cumi UP kha an pachuk in VC in Vice Chancellor in kha le an department head pawl in kha an zoh ding i cumi sin, okay, hi nu hi pa cu a tling an timi a si len hitawkah, admission lamah khan thuhla an theihter sal ding i cutin admission ah khan form pawl fill up in kha lut cih hngalh ding kha si. Cumi si tikah khan kha, entrance kan phi ihsin nai pai ah, nazi pakhat sungah si maw, pahnih sungah si maw, an man le man lo i zir si ding i ti. Cumi sungah kan tling le tling lo kha thei hngalh ding kha kan si. Nikhat sungah khan tlawng kan lut thei maw, lut thei lo, tlawng kai ding kan tling maw, tling lo ti kha khami ni lala kan thei cih hngalh ding kha si mai. Cumi ah khan kha kan tling lo pang a si len cu, kanmah ten, kan try sal duh a si len cu ngah lonak cu zianghman a um lo. Kan try sal ding i kan tlin hlan lo, kan try sal rero a si khal le ngah. Asinain, admission voikhat kan tuah a si len kha admission hrangah India 300 kha cu cem ṭul ding i, voihnih na tuah len voihnih 600 na cem ke, voithum na tuah len 900 na cem ding kha si mai. Aw, si, Mizoram i phun 10 le phun 12 felfai ten ṭhehtu maw? Anmah, Mizoram education system vek ten tlawng a ṭhehtu pawl hrangah cun zianghman entrance phi a ṭul lo. Khami, phun 10 an ṭhehnak le phun 12 an ṭhehnak document an neih cun direct i luh theihmi kha si. Cule khami hrangah cun tui kan mention mi ICFAI University tengteng kha si lo. Mizoram i ummi ziangvek tlawng khal sisehla, phunsang tlawng si phot cun khuitawk khalah an lut thei. Ram ṭhat lai ah khan Kawlram ah phun 10 rak ṭheh man i hitawk lam i, ralratlan hmaisa pawl ka ti kei cu te, ziangah ti len ral kan ratlan pek ahcun phun 10 ṭheh zo pawl kha phun 11 ihsin kai theinak chance kha kan rak nei i, asinain tui kan dung thonghnih kum 23 hrawng ihsin kha, phun kua ihsin lawng, phun 10 ṭheh zo si khal le phun kua ihsin lawng kai sal ding timi kha thu policy thar an run thlengmi si tikah, khami hlan i phun 10 ṭheh zo phun 11 ihsin a ra join tu pawl hrangah a si khal le, khami Kawlram i phun 10 an onnak certificate le hmatsik cule, hmatsayin cule, India ram, Mizoram i, phun 12 an onnak certificate le hmatsit a um cun, tlawng luh theih cih kha si, interview hran kha ṭul lo. Ziang ruangah ti si len, tui interview in tuah bikmi hi cu thil dang si loin, mitui ka run rel lang zo bangin kha kan i Kawlram mi kha Mirang ṭong le Mirang ṭong vun sang lala ṭul i ti, speaking le listening ah khan kha, kan tlasam zet ruangah ca kan zir caan ah, kan zirmi siasiamah pawl ih in zirhmi za kan thei thiam lo ding an phan ruang ih interview an tuahmi kha si. Cumi kha, hitawk Mizoram system ihsin a ongtu pawl hrangah cun, an thiam zo, Mirang ṭong ih cazir khal an ngah ti kha an amah khan aw ngam, anmah ih education parah za an rinsan ngam ruangah interview ṭul lonak san kha si. Kanmah Kawlram ihsin ṭheh felfelmi pawl hrangah cun, kan Mirang thiamnak kha in sikchiah lo ruangah, interview in tuah menmi kha si timi te kha si aw sehla. Aw, si, kha vek kha tampi a um ko ve. Cule tu NGO lam ihsin khal hmalaknak neih thei sehla ti lam in suangtuahnak tete tla kha kan nei rero ve. Cumi lo a si hmanah hitawkah kanmah, Laimi te, keimah ka nau lala hman in kha tu khalah coaching a pe rero ko. Himi, a hleice in yattu tin dan himi interview, a hleice in interview nak ding hrang te, himi speaking le listening hrang bik kha tlawng ih an luh theinak ding hrang bik kha, cumi kha coaching kainak ding kha cu tampi um ko. Cumi lo in anmah Mizo pawl ih tuahmi ah kan kai duh a si khal le a ngah thotho theih ṭheh ih, sinain Mizo lam ih kan va kai si len cu anmah an course vek ih kan feh ṭul ding ih, himi hrang liauliau ah coaching titan ih ummi kha cu um lo. Asinain kanmah Kawlram mi ih kan tuahmi tete pawl khal kan lo khih hmuh thei ih, cuvek tete pawl khalah khan coaching kha kai theih ringring kha si ding. Anmah ih pom cinmi cu khimi, ziangvek cin ti kha cu anmah kha cun felfai te cun tu hrih tiangah cun in simmi um hrih lo. A san cu anmah khal in an ton hrih lo ruangah sim ding an thei lo tla si ding ih ti. Cule kanmah khal in kan tong hrih lo lala tikah khan hivek te a ngah maw ti suh dingmi kha kan thei hrih lo ve. Asinain tu tiang ih an pom ding ti, hivek cu kan pom ding ti in simmi cu khimi certificate felfai tein pe awmi an ti maw? Khimi organization felfai te ihsin certificate felfai tein pe awmi lawng kan lo let khansak ding timi kha si. A umzia cu certificate felfai lem lo le quality nei lem lo kha cu an pom lo tla cu si men thei. Ziang ruangah ti si len anmai lam ih in timi ah khan felfai tein neimi lawng kan lo pomsak thei ding in timi kha si. Kan zaten kan theih cia bangin kan ram buai ihsin thokin, zo cio khal tlawngkai fumfe thei loin kan um ih, cumi hlan ihsin COVID ihsin khi a hleice in Laimi pawl tam zet kan umnak hmun Lairawn lam siseh, Laitlang ih Laimi pawl ih kan khuapi pawl khalah siseh, tlawngkai thei loin kan rak um. Asinain hmun dang hmunpi pawl, Rengkun Manli pawl, Kawl pawl tamnak hmun pawl kan vun thlir, kan vun zoh a si len, COVID lai ah kannih cu tlawng kan rak colh rero lai, tlawng kan kai lo rero lai ah anih pawl cun tlawng an kai thotho. Online in tlawng duh tawk an kai thotho ih cumi kha kan dan awknak pakhat kha si. Cule ram a rung buai ih kannih pawl he chet tiin ral kan tlan rero lai ah hmunpi ah cun formal takin tlawng an kai thei rero lai thotho. Rengkun Manli ah siseh, a private tlawng cu ret ṭha hrih, cozah tlawng lala hmanah formal takin an kai thei thotho. Cu lawng si loin ralhrang, ralbawi ih te le fa pawl khi ramleng ah suak in duh tawkin master, PhD an tuah rero thotho tikah, ziangmi si a ra suak ding ti si len kan ram a ra ṭhat sal tikah khan ram hruaitu le kan ram ra tung ding saltu dingah mifim mithiam kan ṭul sal leh ding ih, cumi tikcu ah khan kha himi pawl lala in in ra hau lala ding, kir a bawr le thlai ah kan suak lala ding. Cumi kan duh lo a si len cu ziangmi kan tuah ṭul ti si len kanmah in generation thar kan hrinsuah ṭul. Tu hi Laimi pawl, a hleice in kan Chinmi pawl ih dinhmun hi kan vun zoh tikah mifim mithiam kan um maw? Kan um ko. Asinain khuitawk ah an thleng ṭheh, ram thumnak ah kan um ṭheh. Ram sung ih um ih mifim mithiam zirsang le thlengsang pawl hi cu kut khia ih siar theihmi dinhmun lawng khi kan si. Kan tam lo ngaingai. Mi ziang ruangah a si ti si kan harsatnak puhmawh in tlawngkai kan zaang zel vivo ruangah a si. Tu khalah cuvek thotho kan danglam aw hrih cuang lo, kan thleng aw hrih cuang lo. Kan ram a buai kan ti, ral kan tlan, Zokhawthar hrawngah kan tlan e, mi inn kapte hrawngah deubuk ten kan sak e, hna kha ṭuan mumal cuang hlah, khuatlun theih ti ve ten vik tin tlung duak ding men in lang tukin kan um e, cuvek ih um ding kha kan si lo. Kannih nu le pa le tlawngkai nawn lo hrangah cun a va poi lo tla si men thei cuvek ih kan um kha. Asinain kan nau le pawl hrangah cun an fimzirnak kha fumfe zet ih an neih thei dingmi kha pakhatnak ih thupi bik ih kan riah kha ṭul zetmi kha si. Ziang ruangah ti si len himi leilung tlun ih an ṭih bikmi cu thil dang hmuahhmuah nakin himi generation loss timi hi an ṭih bikmi si. Generation loss timi ah hin, hriamhrei that awk in generation loss timi hi a suak thei lo. Cumi lo a si le nau thlakter le naute suak pek that ti vek men in generation loss khi a suak thei lo. Ṭhimnak ah kan Baibal sung kan vun zoh a si khale Jesuh tla kha suak pek ah ka siangpahrang tohkham in lawngtu ding suak tiin kum 2 hnuai hmuahhmuah a thatter nain an cem cuang lo, an um thotho. Generation loss timi a suak thei lo. Asinain ziangmi sin generation loss a suak thei ti si len tlawng kan kai lomi, cathiam um lomi sin hi generation loss suak theimi thil si. Curuangah tu hi kei hi kum 30 ṭha ka si. Tu hi kanmai hrihruai pawl kan vun ṭheh ih kanmai hrihruai pawl leh hnu ih generation pawl hi tlawng fumfe te ih ṭheh khi an um lo ti sehla a sual lo tluk khi si ding, an um ko ding nain a malsawn khi an si ding. Cumi si tikah kan kha tu ih kanmai generation pawl, Generation Z kan timi pawl kan cem thluh hnu a si len Generation Alpha pawl hrangah khan, kan ram in kaihruaitu ding hrangah mifim mithiam tampi kan ṭul si. Cumi hrangah cun tuini ihsin ṭan kan lak cia ṭul. Tlawng ṭha tein kan kai ding ih ca ṭha tein kan zir ṭul. Cumi ah khan ca zir timi men ah khan kha ca zir menmen in a ngah lo. Kan ca zirmi in hi ziang tlukin quality a nei timi khi, kan ruah thiam ṭul lala. Cumi ah kannih hi vansiat vanṭhat kan ti bangin Pathian ih in rak thluasuah em em mi cu, Mizoram ih, Mizoram ti hnakin India ih education system hi, mi tuah tla ka rel zo ih Asia men lawng hman si loin leitlun pumpi hman ih, education system ṭha ti ih an rak ngaisan em em mi si. Himi education ṭha ti ih leitlun pumpi an pommi ih education system ah cazir theinak ding caan ṭha kan ngahmi hi kan thlah siang lo ke uh. Hramhram in kan pawk ṭenṭo ke uh himi caan ṭha kan ngahmi hi. Ziang ruangah ti si len Kawlram ah tuihlan ah ca kan zir, a keimah tla, Mungyua lamah ṭakatu kai rero ka si ko. Asinain kan quality ziangmi si. Buai kan ngah, master buai kan ngah, PhD buai kan ngah, kan Mirang ṭong level ziang vek si. Kan man kan thei aw bik. Rel rero ṭul lo. Hitawk ih Mizoram, India pumpi hman va si hrih lo te. India ram ih, ramkulh ṭhangso lem lomi Mizoram hman ah hin hi an phun 10 le phun 12 thlungai thlak ih ca ṭha tein zir, tlawng ṭha tein kai ih a ṭhehtu pawl cu Mirang ṭong duh tawkin an ṭong thei. Cutin ka va ti ruangah Mirang ṭong kan thiam tengteng ding le Mirang ṭong ka va ngaisang tuk tinak a si lo. Asinain, leilung tlun pumpi thawn level in hnaṭuan kan duh le mi lakah hmaihngal zet ih kan tlan duh ahcun Mirang ṭong kan thiam hi a ṭulnak tampi a um. Ih cumi ruangah Mirang ṭong kha Obama ih ka run tahṭhimnak ih ka run lakmi sisehla, ka run rel duh taktak sawnmi cu kan fimzirmi kha tuah tla ka run rel rero zo, kan subject lakmi, major lakmi ah khan BCA kan la ding, computer application kan la ding ih, computer application kan lak cun ziangtin si himi hi, kan hmang ṭangkai thei ding. Ṭhimnak ah tuah revolution dothlengnak tuah rero lai kan si. Himi computer application tlawng kan va kai, kan va ṭheh a si len, himi computer application kan kaimi ihsin ralhrang pawl ih drone system ziangtin kan hack thei ding, ralhrang pawl ih vanzam system ziangtin kan hack thei ding timi tla kha tampi himi ihsin chance kan neih thei dingmi pawl kha si. Cutin ka ti ruangah himi nga kai si len kan hack thei cih hngal ding ka tinak si lo, kanmah ten kan study ṭul betmi cu tampi um lai. Asinain a pakhatnak ahcun himi basic a simi bachelor certificate kha ngah ko in kan zuam hmaisa ding ih, cumi ihsin master ah, PhD ah tiin hmun dang feh ṭul loin Mizoram lala hmanah PhD tiang tuah theinak ding caan ṭha kan neihmi hi thlah loin kan zaten kan kai cio ke uh timi kha ka run sawm aw duh. Cuti si loin tlawngkai mumal lo le ral kan tlan kan harsa aw ti men in kan nau le pawl tlawngkai, tlawng ret loin kan um a si len cu maw? Nu le pa, u le nau pawl ruat hnik uh. Tuihsun ni tiangah Chin ram ahcun he le he tiin bawi upa tak vekin lal hmerhmer in kan rak um men thei, ram ṭhat lai khalah ti. Asinain rampi level, Pyidaungsu level kan va thlen tikah kan Laimi pawl khi Pyidaungsu level ih hluttaw ah zosi tlang tak ih thusim ngam um, zosi ralṭha tak ih hmala ngam um, zosi smart tak ih hluttaw ih thil ṭinpiah thei te um. Cumi ka vun ti tikah kan pu le pawl, kan pa le pawl in rak kaihruaitu pawl ka vun relsiat le ka vun nautatnak san a si lo. A san cu anmai san lai ahcun an education system ah mithiam mifim ti ih larmi an rak si ve ko. Asinain technical support lamah le himi leitlun ṭhansohnak lamah hin hi duh vekin mi rual kan ban lonak ah khin khi tampi kan tlaksamnak khi hmuh ding a um rori cu si. El ding um lo cumi cu thudik kha si. Cumi ruangah khan kha tu ih caan ṭha kan ngahmi ah Delhi lam khalah phunsang tlawng kai theinak ding chance kan nei, Aizawl khalah kan nei, Vairam hmun dangdang khalah kan nei. Cumi kha nasa takin kan ti ṭul. Cumi ah ka run bet sal ding ih, NUG in cu an ti men ding nain ka uar lo zet ih, tuihsun ni tiangah NUG in kan hrangah sangka an onsak theimi pakhat hman um lo. Khatin ti len NUG ruhkol pawl cun el ding Thailand lamah tla, Korea lamah tla, Australia lamah tla, MOU saimi an nei tin ti ding. Kan ih hrangah khavek pawl kha hla tuk. Kan ih hrangah kan ban tawk cu Mizoram hi si. Mizoram leng, India sungmi Mizoram leng, Delhi lam hman khi kan ih hrangah va thlen ding khi har zetmi thil a si. Curuangah himi Mizoram ih tlawng kan kai theinak caan ṭha kan neihmi khi thlah siang loin kan zaten kan pawk thluh kei uh. Cun ram thumnak ih a thleng zotu nu le pa, u le nau pawl khalin himi hrangah khan kan sian tawk. Tuikum hrangah tlawngta pakhat ka run cawm ding, tui semester hrangah tlawngta pakhat ka run cawm ding ti khan ṭan kan la cio ke uh timi kha ka sawm aw duh. Mitu khalah tlawng fee lam pawl kha ka run rel lang rero zo ve. A ṭul a si len tla kha in rak pehtlaih uhla, ICA lamah in rak pehtlaih uhla, tlawngta cawm duh kan um a si khale, hizat hizat cem dingmi a si timi kha budget estimate kha kan lo pe thei ringring. Curuangah khan kha mi tuahmi ring ding men kha kan si lo. ICA pawl in scholarship an pe a va ṭha em ti men ding kha kan si lo. Kanmah in teh tlawngta piatha kan cawm thei. Tuah biaknak lamah missionary, innsang khat in missionary pathum li thlah kan um, a lungawi um tuk, sakhuanak lamah a si. Cuvek thotho in himi fimzirnak lamah teh, himi hi kan missionary, kan Pathian hnaṭuannak in kan ruat thei lo maw? Kum khat hrangah US dollar in cu 1000 kim lo mi kha si ding. Kum khat ka ti, sorry, semester khat hrangah thla 6 ih 1000, thla 6 ah 1000 in ṭuat mai sehla awl zawng in, thla 6 sung ih US dollar 1000 khi cu nanmai hrang khalah ram thumnak thlengtu nu le pa, u le nau pawl hrang khalah a na ciamco ding ka zum lo. Ziang ruangah ti si len, thla khat ah 1000 a si lo, thla 6 sungah, thla 6 sung, thla 6 sungah 1000 ding a si tikah, thla khat ihsin maltete ciar ih kan rak khawl a si hmanah, thla 6 ah 1000 cu easy ten kan tlin theimi thil kha si. Curuangah, mi tuahmi CBNA in scholarship a pe ti vek hrawng le ICA in scholarship a pe ti vek, cumi kohhran pawl cun cutin tlawngta an cawm ti vek lawng men kha si loin kanmah kan innsang in teh tlawngta pei a tha kan cawm thei ding. Tui kum sungah, tui himi fimzir kum sungah tlawngta pei a tha buai ngah ding i kan reh theimi ding timi kha, in ruahsak ve uh timi kha, tlawngta pawl hrangah khal siseh, ramsung ramleng i ummi nu le pa u le nau pawl hnenah khal siseh, forhfialnak ka neih theih tawk sisehla, tlawngta pawl hrang khalah thazaang ka pek awk duhmi cu himi kan zirmi hi a lak a si hrimhrim lo. Tuini ahcun harsa zetin tlawng na kai tla si men thei. Asinain kan ram a ra ṭhat leh tikah cun nangmah kha kan ram hruaitu na si ding. Cumi ah aa bembem le tlawngkai mumal lo i ram hruaitu si hnak aiin fim zet le ram ṭhangso ding i ram hruai theitu si ding kha zuam sawn uh, kan zuam tlang kei uh timi kha ka run forhfial aw duh i nu le pa pawl hrang khalah kan fale i fimzirnak hi hmaisa bik ah kan ret kei uh, kan pumcawmnak a harsa zet a si hmanah hramhram in kan fale tlawngkai theinak ding hrangah kan zuam cio kei uh. Cun ramthumnak a thleng zotu pawl hrang khalah kan coffee khuat khat man te si maw, kan thil ṭulmi, kan angki thar lei dingmi zun khat man tein si maw, himi tlawngta cawmnak ding hrangah, kan kut zungza kan suah cio kei uh timi kha ka sawm awk thei tawk sisehla, nan zate parah tampi ka lungawi. Fimthiamnak sang sin dingah zuam sin uh si, Laimi ṭhangso dingah mifim mithiam kan ṭul. Fimthiamnak sang sin dingah zuam sin uh si, Lairam tleu ve thlang seh. Hlanah cun ne cahnak cu mi nehnak an ti, hlennak cu ziangtinkim ti theitu an ti. Sihmanhsehla tuisan ahcun si nawn hlah e, Pathian ṭihzah cu fimthiamnak hram a si e. Fimthiamnak sang sin dingah zuam sin uh si, Laimi ṭhangso